warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para tokoh agama dan tokoh masyarakat yang sempat hadir di tengah-tengah kita. Yang saya hormati tau-tau malebbiku, makkutaro paimeng kedua mempelai dan keluarga besar kedua mempelai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Salawat serta taslim kita senantiasa curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa menjadi panutan kita dalam menempuh bahtera kehidupan kita di dunia ini, lebih-lebih lagi nanti di akhirat, insyaallah ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari ini, pada engkaki sabbiwi siddi araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, siddi sunnah malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya essoewe pada engkaki sabbiwi kedua mempelai melaksanakan salah satu ibadah yang disebutkan dalam Al-Quran. Makkedai ri lalenna Al-Quran malebbi, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Majeppunna salah siddi tanra araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, engkana napancaji sininna sewwa-sewwae, engka maneng pasanganna. Engka maneng pasanganna. Idi aranewe iyapa nasukku iyako engka makkunrai. Neneta Adang, bapak-bapak, ibu-ibu, ko di suruga monro. Engka manenni sininna pappenyamengnge nasengnge tauwe, tapi depa naipancaji pasanganna, iyanaritu Sitti Hawa. Gangkanna masiri-siri Nabi Adam podangngi Puang Allah Ta'ala siba lao lisunna ri suruga. Namo tu pale ko suruga tauwe, maderri to pusing, maderri to stres. Masiri-siri Nabi Adam paui makkada, "Engka pa je kurang Puang, okkoni Puang Allah Ta'ala, okkoni suruga monro, tapi engka pa kurang." Aga iyaro kuranna? Iyanaritu depa naipancaji pasanganna Sitti Hawa. Jadi ko engka siddi burane kallolo, simallo lisunna pura si menre bola, annonno simallo lisu, mallo lisu, sakka rupani nagandeng, sakka rupani nonring lisu dan lain sebagainya, parelluni tu isappa-sappa pasanganna. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya siddie sunnah malebbie, riolo pada riolo bapak-bapak, ibu-ibu, sininna nabi-nabie. Makkotoro paimeng sininna suroe engkae pura nutusu Puang Allah Ta'ala, "Walaqad arsalna min qablika rusula." Pura yutusu siaga dosa-dosata mappura laloe, makkotoro paimeng mangoloe. Iya makkokkoe kallolo ka magala mopa fisikku. Ulle mopa makkasiwiangnge lebbi panaiki. Uittikakengngi mappammula iye essoewe majjancika, de umelo mabbene. Engka pahanna sala makkeda, iyaro abbenengnge samanna, saliwenna ibadah. Aga naseng Nabitta, bapak-bapak, ibu-ibu, makkedai Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. Embo, Iyana tau kaminang sukku pakkasiwiakku. Iyatona tau ipancaji orang yang paling mulia. Tapi tessangi sibawa madeceng, iya nabika, iya suroka, tapi mabbene matokka. Oh, Bapak, Ibu. Gangkana makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza tazawwajal abdu," ko takko naruntu'ni jodona yarega pasanganna siddie atanna Puang Allah Ta'ala, kamula nisfu dinihi, siallo bineng. Rata siallo bineng. Jaji iyatu kalloloe namo pekko sukkuna pakkasiwianna, rajin lao masigi'e, rajin mappuasa dan lain sebagainya, engka pa tu sitengnga agamana de nulle pattepui. Aga iyaro? Iyanaritu allo binengnge. Gangkanna engka dua tau saleh lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, pada-pada pakkasiwianna, pada-pada matanre paddissengenna. Abang ri sesena Puang Allah Ta'ala takko makkutanai siddiero tau saleh makkeda, "He, magina yase iko anrommu? Na pada-pada mosa di pakkasiwiatta, pada-pada tosa di paddissengetta, magina yase cedde anrommu naiya?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, makkedai iyaro atanna saleh, "Iko de mulolongengngi asabbarakengnge moloiwi wija-wija. Iko de mulolongengngi asabbarakengnge moloiwi benemu. Makkotoro paimeng idi makkunraie, engka totu asabbarakeng moloiwi lakkaitta." Gangkanna makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iyatu allo binengnge sitengnga agamata." Magai bapak-bapak, ibu-ibu? Nasaba keluarga adalah awal mula generasi para nabi dimulai dari suatu keluarga. Generasi orang-orang Islam yang berjaya di kemudian hari pasti akan dimulai dengan suatu terbentuknya suatu keluarga yang dikatakan dalam Al-Quran keluarga sakinah, mawaddatan, warahmah. Makkedaki kapang, magampang titeppu iyaro sakinah, mawaddatan, warahmah. Tapi makkedai tau matoata riolo, de padaleangngi tau, padaleangngi persoalanna. Makkedakaki, maccaniro ustaz e maccarita yase, dero gaga persoalan keluargana dan lain sebagainya. Tapi kita semua menghadapi yang namanya persoalan keluarga. Engka nengka siddi wettu pangulutta Sayyidina Umar, iyaro wettuero posisinna pangulutta Sayyidina Umar padai presidengnge makkokkoe. Takko engka siddi sahaba'na meloi lao mangolo ko pangulutta Sayyidina Umar dalam suatu persoalan keluarga. Lattui bolana pangulutta Sayyidina Umar, nappai melo makkatto-katto, tappa nengkalingai saddanna benena pangulutta Sayyidina Umar matanre. Na de nengkalingai mappebali pangulutta Sayyidina Umar. Nakkeda lapong sahaba, "Ai, ternyata iyaro meloe wapaddiolong engka toi noloi pangulutta Sayyidina Umar." Na iyaro pangulutta Sayyidina Umar, bapak-bapak, ibu-ibu, terkenal adalah seorang pemimpin yang sangat tegas, seorang panglima perang yang tidak pernah terkalahkan dalam sejarah. Seorang, makkedaki idi oge'e, buranena buranewe. Tapi apa yang terjadi, bapak-bapak, ibu-ibu? Seorang pemimpin dalam keluarga bukan berarti tidak menghadapi persoalan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai ri lalenna agamata, bahwa keluarga itu adalah amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kedua mempelai, baik yang laki-laki maupun yang perempuan. Gangkanna narampe ri lalenna akorang malebbi'e, Engkami dua sewa-sewa nassabari nasengngi Puang Allah Ta'ala perjanjiangnge mitsaqan ghaliza, perjanjian yang sangat berat. Nomoro siddi, yako meloi napattappa Puang Allah Ta'ala siddi syariat, yarega siddi nabi, meloi ipajjanji ko Puang Allah Ta'ala makkeda wakkako mancaji nabi untuk bawakangngi suatu syariat yang kalian akan sebarkan di muka bumi ini, itulah yang disebut dengan perjanjian mitsaqan ghaliza. Yang kedua, narampei Puang Allah Ta'ala perjanjian ero nomoro dua, yako takko meloni akad nikah uranewe sibawa makkunraie, gangkanna ipahallalai, biasaero harang mancaji hallalai, biasaero dosa mancaji kiappalangi, yako purai siallo bineng, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Purai pahallalakekko sebelumna harang nasaba kalimat la ilaha illallah, kalimat Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Iyaro nassabari nahallala harangnge mancaji suatu perjanjian yang disebutkan dalam Al-Quran, perjanjian yang sangat berat. Ini menandakan bahwa lomopa ko de nassempajang, alena mato tanggungi dosana. Nasaba alena mato de nassempajang, makkokkoe tattambai tanggung jawabna. Appanna de to nassempajang benena, berarti mancaji tanggung jawabna sang suami. Makkotoro paimeng lako bene. Biasa, yako moto imele, dibua kopi untuk alena, sennanni nyawana. Makkokkoe wedding jaji takko meloi massu kamarae ri wettu ele'e, nakkeda lakkainna, "Jolo ndi, samanna sedding meloi serangang pajar." Neno wedding massu nasaba engkana tambahan tanggung jawab dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Kita diberikan amanah, gangkanna ri lalenna Akorang malebbie narampe, "Wa qu anfusakum wa ahlikum nara." Engka tu tanggung jawabta di dalam keluarga, menjauhkan keluarga kita dari siksaan api neraka. Artinya, engka risalah agama ri lalenna setiap keluarga, nasaba iyaro pahallalai makkunraie lokko aranewe, makkotoro paimeng sang istri halal terhadap suaminya karena kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna tu ko melo nikka tau ipasyahada jolo, nappa nabaca la ilaha illallah dan seterusnya, nappai ipahallala. Makkedasi Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sininna ampe kedona sang suami, makkotoro paimeng sang istri. Appanna nalakukangngi siddi pangkaukeng untuk menghargai sang istri, ataukah sang istri melakukan sesuatu untuk menghargai sang suami, maka itu bernilai ibadah di sisi Allah. Gangkanna makkedai lapong sahabat, "Ya Rasulullah, namoro sidappei aroanewe sibawa makkunraie, ko takko purai siallo bineng, massukkuru sidappe ladde." Lolongatto appalang. Nakkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dega namadosa ko takko sala tamai paccasse?" Nakkeda lapong sahabat, "Tentu madosai, e surona Allahu Ta'ala, makkotoro paimeng utujui anronna, mancaji passidakkai ri sesena lapong makkunrai, makkotoro paimeng mancaji baktiwi ri sesena lapong suami." Oleh karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua pada hari ini menyaksikan salah satu hari bahagia dalam sejarah dua keluarga besar dari pihak mempelai laki-laki maupun dari pihak mempelai perempuan, menjadi hari bahagia buat kita semua. Buat keluarga tentu sangat bahagia, nasaba nitani wija-wijanna, salasaini malaksanakan siddi sunnah malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro purae botting bernostalgia kembali, mengingat masa-masa yang sangat indah di saat mereka melaksanakan apa yang dilaksanakan oleh kedua mempelai ini. Makkotoro paimeng iyaro de'pa sangat bahagia mendambakan diri untuk duduk di pelaminan sebagaimana yang dilaksanakan oleh kedua keluarga besar pada hari ini. Pammuarei assideppu-deppungetta iya essoewe, engkaki mancaji sabbi, siddi tepu, siddi asukkureng agama, siddi pakkasiwiang mancaji sunnah malebbi ri sesena sininna nabi-nabie, ri sesena sininna suroe, makkotoro paimeng ri sesena sininna umma'na Nabi Muhammad. Engkaki paddupai siddi sunnana Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro paimeng mammuarei assideppu-deppungetta iya essoewe akan membawa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikanja-kanjana parella doang, ko takko engkaki hadiri siddi pesta perkawinan, yaitu barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Mammuarei assialo binenna kedua mempelai iya essoewe membawa berkah buat kita semua, membawa berkah kepada kedua keluarga besar, makkotoro paimeng, insya Allah jajiangngi wija-wija soleh yang berbakti kepada kedua orang tuanya, makkotoro paimeng kepada masyarakat dan keluarga besar kedua mempelai. Sekian, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wallahu yatawalla sholihin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasihat pernikahan yang dibawakan oleh Al Ustaz Haji Kamil Manti, Lc. Kepadanya kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan semoga apa yang disampaikan oleh beliau tadi, nasihat pernikahan yang disampaikan oleh beliau tadi bisa kita amalkan bersama-sama, wabil khusus kepada kedua mempelai, sehingga bisa menjalani kehidupan rumah tangga yang harmonis, tenteram, damai, dan tentunya seperti yang dikatakan oleh Ustaz tadi, yaitu keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Baik, para hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia, demikianlah acara pada hari ini. Untuk acara selanjutnya, atau sebelum kami tutup, kami mewakili keluarga besar kedua mempelai memohon maaf yang sebesar-besarnya bila di dalam rangkaian acara ini, mulai dari jauh-jauh hari sebelumnya sampai detik ini, sampai selesai nanti, ada hal-hal yang kurang berkenan di hati, ada kata-kata kami yang silap, kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan untuk acara selanjutnya, kami acara pemberian restu atau kami memohon kepada para hadirin secara antri untuk memberikan selamat, ucapan selamat kepada kedua mempelai. Kemudian panitia juga menyiapkan konsumsi atau hidangan, kiranya bisa kita sama-sama untuk mencicipi ala kadarnya. Dan untuk selanjutnya, ada tarian dari salah satu sanggar seni dari Kabupaten Pinrang. जीता भी उनका होता है। कैसे कहूँ मैं ओ यारा, ये प्यार कैसे होता है। दीदार उनका होता है, आंखें खुली हो या हो बंद, दीदार उनका होता है। कैसे कहूँ मैं ओ यारा, ये प्यार कैसे होता है। आंखें खुली हो या हो बंद, दीदार उनका होता है। कैसे कहूँ मैं ओ यारा, ये प्यार कैसे होता है। ओ दिल वालों, दिल मेरा सुनने को बेकरार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। ओ चाहत से हम तुम हैं, चाहत से संसार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। देखे झुल्ली घेर में बुलाया न करे, हाय देखे झुल्ली घेर में बुलाया न करे, तेरी लत लग जागी तड़पाया न करे, तेरी लत लग जागी तड़पाया न करे। Bable, bable. Bable, bable. You see a girl with the tick, tick, tack, tick, tick, tack, tick, tick, tack, tick, tick, tack, tick, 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 tack, tick, tick, tack, tick, tick, tack, tick, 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 tack, tick. You see a girl with the tick, tick, tack, tick, tick, tack, tick. hadirmu di sisiku. Sayang, dengarkan ku. Sakitku ditinggalkanmu. Baru kini ku sadari beratnya hidup ini tanpa dirimu. Aku melamunkan dirimu, ku harap kau kan kembali padaku. Aku pun takut cintamu kini diambil orang. Aku melamunkan dirimu, ku harap kau kan kembali padaku. Cintaku tulus, setulus hatimu. Oh. Terlalu sakit ku rasa cintaku tanpamu. Terlalu sedih ku rasa sayangku tanpamu. Oh. Oh, aku melamunkan dirimu, ku harap kau kan kembali padaku. Aku pun takut cintamu kini diambil orang. Oh, aku melamunkan dirimu, ku harap kau kan kembali padaku. Cintaku tulus, oh, setulus hatimu. Terlalu sakit ku rasa cintaku tanpamu. Terlalu sedih ku rasa sayangku tanpamu. Terlalu sakit ku rasa cintaku tanpamu. Terlalu sedih ku rasa sayangku tanpamu. Oh. Tanjung Biru Pelabuhan Ratu, kapal berlayar menuju pulau. Di sana dua hati bertemu, tujuan hendak ke tanah rantau. Tujuh malam di